Koplak, koplak. Ngapain So, sih? Kaget gue. Noh, lagi liatin si Koplak benerin kulkas. Matiin apa nembe? Udah, biarin aja. Padahal Babe tahu ilmunya benerin kulkas. Tapi udah, liatin aja. Yang gitu be, ada dalilnya atau be? Apaan? Al ilmu bila amalin kasyajarin bila samarin. Artinya apaan? Ilmu yang ada diamalin bagaikan pohon yang tidak berbuah. Ilmu yang kagak diamalin bagaikan pohon tak berbuah. Ah, kagak ngerti gua. Udah be, sono bantuin. Udah, biarin aja. Ya udah be, saya pergi dulu ya. Iya, Be. hati-hati ya. Hah? Kagak ada air nih. Makanya kalau punya ilmu jangan